Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál ho Munisipál entrega materiál rekuperasaun konstrusaun uma ba vítima dezastre naturál hamutuk uma-kain 30 iha Manufahi. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, atuál Diretór Servisu Munisipál ONG no organizasaun komunitária, Vidal dos Santos, husu ba benefisiáriu sira atu utiliza matéria konstrusaun ne'ebé Estadu fó ne'e, hodi utiliza halo fali sira-nia uma ne'ebé hetan estragu. Ba família afetadus. Quer dizer que ita-boot sira sofre tiha, ita-nia uma balu, sasán balu, liu tiha ba iha tinan barak. Ne'e duni iha nonu governu ninian ida-ne'e, sei la haluha, simu nafatin buat sira ne'ebé mak uluk ita-boot sira terus, sira sei simu nafatin, atu nune'e hodi kontinua, para atu hodi aumenta ita-boot sira. La'ós ita-boot sira labele halo buat ruma lai. Ita-boot sira mós bele halo, maibé direitu ida ne'ebé mak hanesan afetadus nian, entaun ita-boot sira sei hetan nafatin. Entaun, iha ne'e ha'u la iha buat ida, orsida ida reprezenta prezidente autoridade mai halo ami kontente atu halo triste fali uitoan. Iha ne'e ha'u atu hatete hanesan ne'e. Buat ida dehan afetadus, ita lakon tiha sasán balu bá tiha ona. Agora, Estadu hanoin atu ajuda fali ita-boot sira, sasán orsida ita-boot sira simu. Maibé, tanba ita ne'e mesak iha be komunidade ninian ita hatene hela. Dala ruma ita simu sasán sira-ne'e, ita bá dehan sasán ne'e mai rai kleur hanesan ne'e sá. Balu atu empresta hodi bá, kalen sira-ne'e hodi bá taka lai uma ida ema mate ne'e. Depois balu dehan ha'u-nia semente oan ruma karik foti lai bá, depois mak fó fali. Ha'u sente buat hanesan ne'e labele. Buat ne'ebé mak Estadu hanoin fó ba ita-boot sira, ita-boot sira tenke halo. Bele ka lae? Tanba ida ita-boot sira kuandu halo, hosi prezidente APC ho nia membru sira, ne'e sei kontrola mós hosi nasionál, ohin ha'u rona dehan uma 40, eh? Hah? 30. Uma 30. Ne'e la'ós fó bá atu husik hela hanesan ne'e lae. Orientasaun ne'e xefe de suku sira, ou xefe aldeia sira, ou ne'e haree xefe aldeia barak maka partisipa iha ne'e. Atu haree para ita-boot sira bá atu bele konstrui duni uma ne'ebé mak uluk ita-boot sira sofre tiha ona. Labele bá ho hanoin ida be sosiál ne'e aas liu. Ita dehan ha'u-nia semente ne'e ita to'o mai nia mós mate be foti bá fó tiha bá. Ita-boot sira dehan fó tiha bá mak ita-boot sira nian la halo fali mós. Ne'e ha'u sente labele karik. Bele kalen, bele pregu. Ita-boot sira tenke hodi halo. Tanba iha ne'ebá ne'e ita-nia iha suku sira, xefe aldeia sira mós haree, agora ita-nia funsionáriu suku mós iha ne'ebá iha hotu ona, sira atu bele hodi kontrola másimu ba ita-boot sira ne'ebé mak simu sasán. Iha tempu uluk. Enkuantu reprezentante Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, atuál Diretór Ezekutivu APC, Gui Sávio Vicente Cairo, dehan, APC servisu hamutuk ho rede sira, sei halo monitorizasaun ba materiál konstrusaun ne'ebé apoiu ona ba benefisiáriu sira-ne'e. APC la'ós servisu mesak, maibé ita servisu instituisaun ne'ebé mak hamutuk. Inklui autoridade munisípiu rasik, polísia, iha mós rede sira hamutuk APC, WFP, CPTL, i husu sasán sira ne'ebé mak ita-boot sira simu karik, husu atu uza ho di'ak. Ho nune'e, ha'u mós reprezenta mós ho Exelénsia Ministru ninian ho Sekretáriu Estadu, husu deskulpa tanba Prosesu ida demora tebes, tanba dadus sira-ne'e, dadus sira 2020, 2023, 2024, ita foin halo reverifikasaun, foin halo sini ba, kuandu ne'e ita foin fahe. Ha'u fiar katak komunidade sira balu ha'u esforsu rasik halo ona, ita-boot sira-nia. Maibé, ida ne'ebé ohin ita-boot sira simu, husu atu kompleta ba ita-boot sira. Fatin ne'ebé ita-boot mahon ba ne'e tenke kompleta liután. Nune'e, ida-ne'e ezijénsia Estadu nian fó ba ita-boot sira, hanesan ohin sita ona katak la autoriza ita-boot sira atu halo ba buat seluk. Ida-ne'e ba duni ita-boot sira-ne'e. I ami ekipa mós sei halo monitorizasaun. Hamutuk ho munisípiu Manufahi mós, komandante sira, polísia ninian. Hotu-hotu toma asume hela papél ida-ne'e hodi atu haree katak ita-nia komunidade sira-ne'e uza hodi, uza tuir ninia dalan ne'ebé mak ita fó. Tanba ita-boot sira-nia hetan ona afetadu ona, Estadu iha direitu atu apoiu ita-boot sira. Tanba ne'e uza hodi. Ho nune'e ha'u atu hato'o de'it katak iha ne'e munisípiu Manufahi ninian. Benefisiáriu aldeia Lapuro, husi suku Babulu, postu Same, Augusto da Silva Barbosa, hato'o agradese ba governu ne'ebé apoia ona vítima sira, hodi sira bele harii fali sira-nia uma ne'ebé hetan estragu husi dezastre naturál. Agradese uitoan, tanba hanesan dezastre ne'e planu, mas sorte hanesan Estadu mós iha hanoin uitoan bele ajuda ami hodi bele ajuda aumenta tan ba. Biit ne'ebé mak ita iha? Ya. Husi ami. Husi ami. Ne'e. Ya, 2023. 23, sin. Entaun. Ya, aumenta tan. Hanesan bele aumenta tan, hodi hatutan ba ami-nia moris ho ba futuru. Sin. Ya. Hanesan baibain. Kontente uitoan, tanba durante tinan barak tiha ona, hanesan iha hela. Inda kutu apa? Tanba kontente uitoan, tanba Estadu mós hanoin fó ajuda. Sin. Ita husi aldeia ne'ebé? Lapuro. Suku Babulu, eh? Babulu, Lapuro. Sin. Ita-nia naran kompletu? Augusto da Silva Barbosa. Augusto da Silva Barbosa. Barbosa. Sin. Obrigada, Pak. Portantu, benefisiáriu hamutuk uma-kain 30 ne'e kompostu husi kategoria aat totál iha sia, aat kamaan 19, no aat natoon rua. Iha Fatuberliu uma-kain haat, Alas neen, no postu administrativu Same, uma-kain 20, no benefisiáriu hirak-ne'e mai husi tinan 2023 no tinan 2024 nian. Ba kada benefisiáriu ne'ebé uma hetan estragu totál, sei hetan materiál hanesan besi, simente, kaleen, arame kawat, martelu no matéria seluk tan, inklui osan dolar 1000. Enkuantu ba uma ne'ebé hetan aat kamaan, sira simu materiál konstrusaun balun ho osan dolar 600, nune'e mós ba uma aat natoon hetan materiál balun no osan dolar 750. No totál orsamentu mão de obra ba benefisiáriu uma-kain 30 ne'e hamutuk dolar 21.900. Husi Manufahi, reportajen Luis Casmeiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.